Klasik-klasik daon guys. Oh, naliguan na ang lungkay. Oh, kaway-kaway. Oh, abanti kami. Oh, ligo daw, ligo. Oh, ligo kami sa holy water. Dapat ano, bumbero. Para basa lahat talaga. Oh, abante, abante. Oh. Sige, ayan na. Ayan na, binuhusan na tayo ng tubig. Oh. Ito lang. Ayun na, daming butas oh. Nakalambot, basa talaga tayo ito. Oh. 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 Ayun oh. Oh, tapos na sila. Guys, tapos na sila guys. Thank you very much.